Piggappaat aallakaatinneqalerpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoralugit: Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Hotel Arctic. Soorunami aamma Ilulissani, Ilulissat ateqaattaat, Ilulissat alakkartariaqarpagut. Uanga qiianngikkaluarpunga assiliisut qiuliipput. Taanna naammagittaalliutigilaarpoq. Kisianni allatut ajornaqaaq, Ilulissaniippugut Ilulissani. Ila nunatsinni aasertartuut Maalimmi avannaani aasartut nersunaqaat, taama issitsigisumik angalaartaramik. Ila uagaagut, uaguugunik qanoq assaalertartigissagaluarpat. Immaqa uanga ilaannikkut aallanngitsoortassagaluarpunga assaalernermut. Nersunaqaat. Nunatsinni qimmeqarfinni amerlanerpaanik Ilulissat qimmeqarfiuvoq. Immaqalu aamma kukkussanngilaq nunarsuatsinni qimuttut amerlanerpaat maani illoqarfimmi najugaqataapput. Piggappaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Piggappaat kingumut takkuteqqippoq maani Ilulissani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni aallakaatinneqarnissaanut tamassi isiginnaarluarisi maani isersimasut aammalu TV-kkut isiginnaartut. Pulaartoqassaanga aamma erinarsortartumik pulaartoqassaanga, piggalluarisi. Maani isersimaqatigerujuugassara atuartuugallaramali politikkimik soqutigisaqalersimavoq. Tassa atuarfimmini iliueruimi ilaasortaasarsimavoq, tassuunakkullu politikkimik suliaqalereernini aallarnersimavaa. Aammalu annertoorujussuarmik politikkikkut malunnaateqarluartoq nunatsinni ilisarisimalluarparput. Taamaammat ilassilluarsiuk Juliane Henningsen. Tamassa. Qujanaq. Juliane, taartumik misilissaqaatit. Yes. Misilinnikuuallaanngilara. Ajunngilaq. Otte. Yes. 8 plus 19 plus 1. Ja. Inga. Yes. Qujan. Pattaaniarsiuk, 28. Sa Ilulissat issi. Avanni. Taamaappoq. Avanni. Ilulissat kaffeqarsimanngilaa? Suu. Kaffiusorisaraluarukku. Nå, ilaanni kaffiusarpoq. Imeq iluarinerusaratsigu ilaannikkut. Ajunngilaq. Uunartoq. Politikki taanna eqqartunngitsoorsinnaanngilarput. Tassami inunngorputit immaqa ilumoortumik politikkeriureerlutit. Taamaassimassava? Tassa taamaassimagunarpoq, første klassimiilli iliueruinut qineqqusaartalerpunga. Taava 14-inik ukioqarlunga atuagaalliutinut allannikuuvunga, atiga allannagu. Kisianni ataatama atuareerlugu aperivaanga: Juliane, illit una AG-mut allakkavit? Angiinnartariaqarlugu. Suna eqqartorlugu? Taamanikkut allagaqaatiga imaappoq meeqqat tapiinut uanga pissarserusuttaraluarama. Pini ajorama. Taava usorisarlugit Jonathan Motzfeldtikkunnut allakkaluarnikuuvunga akineqarnangalu. Taava AG aqqutigalugu isummat saqqummiuppit? Tassa isumaga saqqummiuppara. Sooq pinerpoq atera ersitsikkusunnagu anonymiullunga allagaqarpunga. Juliane. Taava pigavit, pigavit. Tassa siullermik iliueruimi tassa sungiusarlutit aallartissimassavat. Taanna takorlooruminartorujussuuvoq ila. Taava Saqqummerputit, saqqummertut takoqqaarpakkit atuarfitsialami, taamani suleqataaninni nalaani. Imaattoq. Saqqummiisusi Vivilu, Vivi Sørensen. Taamanikkut sunima eqqartorissi? Tassa atuarfipput pillugu pitsanngorsaatissaat pillugit eqqartuivugut ilumoorsaartupilussuulluta, taava taamanikkut atuarfitsialamiut taakkua saqqummiisut marluk toqqagaangamik taakkununnga uanga ilaallunga. Taava Kangerlussuarmi ataatsimeersuartuni saqqummiupparput ilaatigut soorlu nuannarinitigut ilinniartitsisugut, atuartitsiartorlutik isertartut imigassarsunnillutik. Taava tamarrassuarmi illalerpoq, oqarpugut uagut illarnanngilaq tassami. Meeraalluta inuusuttuaraangatta immaqa soorlu tassami illarnartutut paasineqarluta kisianni ilumoorullugu oqariartornikuuvugut taamanikkut. Tassa taamanikkut imaattoq. Oqaaseqarnersi aamma assorujussuaq kusanartumik ingerlapparsi. Ilumoorsaaqqissaarlusi ilaa. Imatut ittuukulunnasi allat imaattoq. Maluuniarnikuuara taannartaa. Taava pigavit qineqqusaarlutit aallartipputit. Siullerpaamik qineqqusaarnerit qanoq ilinnut misinnarpa? Tassami qujanartumik plakateqartarami ilaa taava takuneqarsinnaanani qanoq niusajutsiginersoq qanorlu annilaangatiginersugut. Kisianni eqqarsarlunga pingasoriaq qineqqusaareeruma taava iluatsissinnaallunga ilaa qineqqusaarneq imaannaannginnami. Kisianni eqqarsarlunga misilinngikkukkit ilikkagaqarnavianngilanga taava misilippara. Qinigaallungalu ingerlaannaq. Taannartaa eqqumiilaarpoq. Taava imaappa tupaallaatigivat taamatut qinigaallunga? Tupaallaatigersuataarpara aamma taamatorpiaq Folketingimut tunngasoq. Inuusuttuararsuuvunga ilikkagassanut ilikkagaqarlunga misigisimallunga ilinniutigalugu qineqqusaarniarlunga. Aperisinnaanerlunga imatut, soorlu suliffeqarfinni ilaa inuit ilaat misilittagartuusarput. Taava immaqa kingorna aatsaat politikkimi iserlutik. Illit taanna amigaatigalugu misigisimasarpit imaluunniit qanoq? Tassami suliffivimmi imatut misilitaqarnikuunanga massakkut suliffittaannut sulilerpunga. Politikkip silarsuani ukiut qulit sulereerlunga aamma taanna suliffik imaannaanngitsuuvoq. Ingammik marlunnik meerarluni ilinniaatigaluni allanillu suliaqarluni. Qanoq imatut aperiguma inuit soorlu piffissaqarnittut oqaluttartut illit qanoq oqarfigissagaluarpigit? Tassami nammineq aalajangertarparput ilaa suna piffissaqarfigerusunnerlugu. Taava inuit aporfilersortut oqarfigerusuttarpakka pilersaarusioruit, ikiortissarsioruit taava angusarpassuaqarsinnaavutit immaqa fjernsynernikinnerulaarlutit, uninnganikinnerulaarlutit, ilaa taava nammineq aporfissat pilersittaratsigit. Tassa ilinniaatigalutit, politikkeriutigalutit, anaanaallutillu. Ja, imaannaasinnaanavianngitsoq takorloorsinnaavara. Taamaappoq, qanoq taamaammat ullut pilersaarusiortarpiuk? Ikiortissarsiortarpunga kisianni aamma tassami. Nukissaqarfiginiartarpakka piffissaqarfiginiartarlugillu. Ilinniagara una ukiut pingasuni sivisussusilik marloriarlunga qineqqusaarfigivara. Qineqqusaajutigalugu tassa ilinniakkerisarpunga. Kisianni oqarusuppunga taamaaliortoqarsinnaavoq piumagaanni. Juliane. Folketingimi ilaasortaaneq qanoq ippa soorlu? Ja, taamani ilaasortanngoqqaaravit siullerpaamik ataatsimiigiaravit qanoq misigisimavit? Soorunalimi allaanerujuugami qallunaatut ilaa oqallittariaaseq sukkasoorujuulluni pingpongertaramik, imaannaanngitsumik Søren Espersenikkut, tamakkua Dansk Folkepartimeersut eqqarsaatigalugit oqallinnerit ilaanni sakkortoorujussuarmik pinikuupput soorlu. Kalaaliugassi ilissi akuleruttaqanngilasi sermersuarmik angerlarniaritsi soorlu. Oqaatsit tamakku tusartarlugit imaannaanngilaq kisianni aamma taanna ukiut sisamat ilinniarfiuvoq aammalu sunniuteqarsinnaanera tamaat tassaniippunga. Tassa aamma imaappa politikerit akornanni immaqa nakkarsaanerit qinngasaarinerullu atuuttarput. Tassa pinngitsooratik ilaapput aamma pissaaneqarniuffiummat aammalu arlaatigut taamatut qinngasaaruffiummat imaannaanngilaartarput kisianni pingaartumik uaniittarput taava naammassigaangatta gangini ikinngutigiittarpugut. Sapinngisamik taanna aamma nuannequtigivaa. Tassa suliffittullu allatut, ja, Isertitaqartarput inuit akornanni, ila nuannersut, ila, ja, taamaassimappat aamma. Tassa taamaappoq, kisianni soorunalimi allaassutigivaat aamma kiinarput avammut, tassami aterpullu ilisimaneqalertarluni, taavalu sunigut tamarmik marseqqissaarneqarluni killortikkaanni taava kommentarit qassit allagueqartarlunga uangaakkut nujakka. Kisinnikuuit nuttatit? Naamik, kisianni ataatsimi qeeqarpunga. Aa. Sukkut? Maannarpiarpiaq, toqqornikuugaluarpara misissortikkusillunga qiuinnersoq. Kisianni misissortinniktoorpara. Timersornermi ilinni qanoq sunniuteqarpa imaluunniit timersortarpa? Timersorniarsarisarpunga, politikkerinngunngikkallaamik timersorneruvunga. Kisianni aalaniarsarisarpunga piffissaq ila arsartaleqqikkuma piffissaq ila arpattaleruma. Assigiinngitsunik sammisoqarniaannavittarpunga. Aamma GM-ernikuuvutit isikkama arsarnermi. Qangaana? Arlaleriartarnikuuvunga inuusuttuarallugu taava aasaq alianaarpunga. Kisianni ilungersungaarami, immaqa sapaatip akunnera sanneqqavunga. Kisianni nuanneq. Aa. Suu. Suu. Qanormi angusaqarpisi taamani? Atagu 69-imi pissartanngoqataasarnikuuvunga inuusuttuararsuulluta. Peqataalluta. Taava bronzinnannikuuvugut. Assigiinngitsut GM-imi håndboldimi arsamilu peqataaffigisarnikuuakka. Suu. Qanormi soorlu ulluinnarni uteqqilaariarutta ilaqutariinnissinni tunngasunik eqqartuilaarluni. Soorlu meeqqatit taakkua nukangasuupput. Taavalu suliffittaarput massakkut nutaamik. Qanoq suliffiit nutaat taanna iserfigalugu qanoq eqqarsarpit iserfigigakku? Pissanganartorujuunikuuvoq aamma Ilulissaniinnikuunnginnama ukiut 14-it taava maannguuteqqinniarluta aalajangeratta tassa nuannerlunilu pissanganarpoq. Aa. Aallartilluarpunga, nuannerpoq aamma takusinnaasarpara soorlu soraarlunga Inatsisartut suli oqalliserujoortut uanga ingasunga. Taava tusarnaarujoortarpakka. Ilaatigullu usorivallaarnanga aamma suliffik taanna mikisunik meeraqarluni suliffissaqqinngitsorujuugami. Aa. Ingerlarsortaramik soorlu killeqanngiusartumik. Taamaattumik taanna malunnarpoq. Aa. Tassa aamma maluginiarneqartarsimassavarmi ila raatiukkut aamma aallakaatinneqartarami ilaatigoorluni fjernsynikkullu takuneqarsinnaallutik. Imaattoq. Ilaanni unnuarsuarmut oqallittarput pinartunik isumaqatiginngissuteqarami imaluunniit isumaqatiginninniaraangamik. Qanoq illit taamatut politikeritut, taamatut ingerlasussatut takorloorpiuk imaluunniit allatut ingerlasinnaasaraluarpat? Tassami inuusuttut amerlanerit akuliutissappata taava allaanerusariaqarpoq pinngitsoorani. Aamma politikerit meeraat anaanakkoqarlutik ataatakkoqarput. Aa. Taava soorlu sisamanut tallimat qeqqaluunniit unittarnissaat innersuukkusunnarpoq. Taamaanngippat taava utoqqasaanngorrakkutta ima politikerinngornissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq ila inuiaqatigiinni inuusuttorpassuugami piukkunnartoq kisianni suliffik taamaatsillugu soorunalimi aamma pilerinarpallaarnani. Qinnuteqaannarluni politikkerinngortoqarsinnaava? Inuiannut qinnuteqarluni, tassa qinnuteqartarpunga ila qineqqusaaraangatta, illit misilissinnaavat immaqa tusaamasaareerneri atorluarlugu. Ila. Illit suut qinneqqusaarutigissagallarpigit? Tassa uanga qinneqqusaarutigisagaluarpara taamatut aperiguit, ila kulturikkut suliniutillit, timersornermut suliniutillit atugassaat pitsaanerusut, soorunami nammineq misilittagaqarfigigakku taakkua uummateqarfigalugillu. Taava isumaqarpunga aamma isumaginninnikkut aamma annertuumik unammilligassaqarpugut. Aningaasaqarnerput, aningaasarsiorusuttunik inunnik politikkimik amigaateqartarpunga. Inunnik, tassami niuernerpalaarnerusumik ingerlatsisinnaasumik. Tassuunaagami taava aningaasaqarnitta aaqqinneqarnissaanut aqqutiullerpaaq. Tassa taamaattumik pilersaarutit qinneqqusaassagaluaruma. Qinneqqusaartariaqarputit. Oqaaseq naalaarpaa. Yes, aamma tupaallaatigisannut oqaloqatigalutit oqarputit taalliortarlutit. Sunik taalliortarpit? Assigiinneq ajorpoq soorlu misigissutsinut tunngasinnaapput, nunamut tunngasinnaapput. Nuannaarujussuaraangama, aliasorujussuaraangama. Nammineq iPhone-inik taalliorujortarpunga. Arlaannik atuaalaarusunngilatit taalliarnik? Atuaalaarsinnaavunga, nassuiassuara sumut tunnganersoq atuareerukku. Taava. Yes. iPhone-inniikkami. Ateqartinngilara kisianni imatut nipeqarpoq. Qanortoq ilittut nuannaartitsilanga ullumi. Qanortoq qungujutsitsilanga aamma uanga. Qanortoq oqilisaanneqarit soorlu taamaakkimma. Nuannaarlutit, iluarusullutit, toqqissisimallutit. Qanortoq inuunerup tupinnartua ullumi nalliuttoq misiguuk, tigugiuttoq isaassaa inuuneq nammineq tupinnartoq. Julianna. Tassa taallia taanna sumut, qanoq oqariartuutigaavit? Timmisartorlunga allannikuuara, angut saqisoq, stewarti. Assorujussuaq ajunngisaarami tassani nikallungaruttorlunga. Kiinaa saamagaarmat eqqarsarlunga allaaseriniarlugu. Qanoq nuannaartitsigigaanga ilaa. Nuannaarutigalugu. Naluillugu kinaanersoq. Islandermiu angut utoqqasaaq. Eqqarsarlunga ullumikkorpiaq taassuma kiinnernerata ullora qaammaallatsikkaa. Torrak. Tassami aamma apeqqutaasariagami ilaa arlaannik nikallungassuteqartilluni inuup ataatsilluni qiviarnerinnaani taanna kissalaaq malunnarsinnaasarpoq. Aamma maluginiartarpara inuit arlalissuit ilaa, soorlu aliikkusersuarnermut kingorna qujaartortarput. Qujanarujussuaq illartikka, allaanngilaq sunarujussuaq aniasoq. Aamma illarneq peqqinnartorujussuusoq naluneqanngilaq. Imaluunniit naluneqarsimappat paasineqartariaqarpoq. Taama tassami. Tamakkorpassuusinnaapput aamma torrak una taamatut imaattornerit. Allassimanera taanna malillugu. Aamma allatulaaq paasineqarsinnaasut malunnarpoq. Knuffet oqaatigigukku efterskolernerpit nalaani. Aap. Taanna qanoruna oqaluttuassarta? Tassa taanna immaqa kalassinerit siulliit ilaa kalassikkajuttarama taava efterskolitsinni eqqiaatitaasaratta assorujuk. Suna tamaat pujoralaqarnersoq misissorneqartarluni. Suu. Taava sulisoqarami Knuffetsimmi aallilaassagaluarputit. Okay, taava taanna kollegiarput qimallugu asaasumukarpunga. Knuffetsimmi aallerlunga asaasussaagatta utaqqillugu, taava taassuma illaatigigaminga. Knuffetsi sunaaffa qallunaat oqariartaasiat asaalluaannassuutit kumilluaannassuat. Isumaqarlunga tassa qaqorsaat arlaat ipernut piiaat. Suu. Knuffet. Knuffet. Imaallaat paasivarput. Ilaa. Paattorsimassaaq. Ilami aamma qallunaat oqaasii ilaanni paasiuminaattarami ilaa. Aamma fiatis. Lorteland. Taamatut oqartoqarnikuuvoq qallunaat qujasarisartut. Imaat. Oqalukkami, oqalukkami. Qanoq qallunaat nunaat. Tassami ilaa silarlukkajuttarami ukiukkut kaperlaasattorsuulluni ilaa. Aamma Moses Olsenip oqaatigisimasaa aamma taanna eqqaalaarusunnarpoq taanna Knuffet eqqartoriarsiuk. Folketingimi ilaasortaq. Imaat formandius taamanikkut Mosesi ilaasortanngoqqaarmat. Ornissimavaa aperiartorlugu qanoq iginera Danmark. Taava Moses nangaarianngiulluni asakisimavaa: Det er godt nok et yndet land, men den er ikke beregnet til helårsbeboelse. Immaqa tassa kaperlaasattarnersuaq pillugu ilaa tujormisarsimalluni, taarsiorluni, sialussiorluni. Tassa kalaallisut imatukanni peqarpoq. Paasineqarsinnaavoq ilaa. Nunaagaluarpoq nuannersoq, kisianni naleqqutinngilaq ukiunaallugu najugarineqarsinnaanissaanut. Moses. Tassa taamaakkami. Illit aamma tappavunniingaatsiartaravit ukiuuneranullu aamma ataatsimiigiarlusi taanna malugisarsimassavat kaperlattarnersuaq. Suu, tassa issittarnera, taartarnera taanna. Siallerujuusaannaavoq. Suu, avaanngunngisarpara aamma Nunarput qimavissinnaagunanngilara imatut. Kisianni aamma ukua ilaqutaqarfigalugillu nunannguaq taanna uummateqarfigisarparput allatulli. Kisianni soorunami quiasaarniutigalugu taamatut immitsinnut ila sammisarpugut kalaallit qallunaallu. Ajunngilaq. Suu. Taamaattoqarsinnaasariaqarpoq. Taamaappoq. Qanittukkut aamma tassami politikkimi soraarninngorputit. Siunissami politikki iserfigeqqissavit? Naluara. Taanna aalajangiusimanngilara. Kisianni qilanaarpunga innuttaasut politikerinut naammagittaalliutinik allattarnissinni apuussuisarlugu. Pissanganarpoq taannartaa qanoq. Innuttaasutut illit? Innuttaasutut soorlu isumaqarpunga tamatta eqeersimaartussaasugut pinngitsuuinnata. Arlaatigut peqataalluta, uparuartuinnarnata. Inuppassuaqarami soorlu oqartartuni una ajorpoq, una ajorpoq. Taavami illit qanoq iliorsinnaavit. Taannartaa uanga assut apuukkusuttarpara. Torrak. Taamaliortassaa sila amilis. Yes. Aamma illit. Aatsaannguaq eqqarsaatersuutitut apuussinnaavatit. Suu. Sooruna taamatut aningaasanik amerlatigisut atuigassi? Suut ippassaani imanniartarfik taama atuitigivisi? Ataatsimiileraat Inatsisartut saavannilliarujoq. Kakkujukususut. Naluara. Tulas naluakka. Immaqa akerliussutsimik takutitsisit. Kinama taanna nipiilaakinno. Naalakut. Siaffikun. Aap. Tamakkorpassuit suleqatigalugu qanoq ippa ulluinnarni? Nuannerpoq, inutsialappassuit. Politikerit aamma illarsaaриllaqqittorujussuugami ilissinnut naleqqersuussinnaappajaarlutik. Nipilersortartukuuna. Aamma nipilersortartoqasaajupput. Suu, uluguniarnikuuarta. Suu, aamma kisianni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Bowser taanna nipilersortartuuvoq ila. Tassami. Taamaattumik inuppassuit taakku nuannertorujuupput. Oqaluttuallaqqissut, qalipaatigissut. Taava aamma ussersualaarpoq. Tassami. Kiisisamat. Qanormi soorlu ataatsimi Bowsertartussaq nalunngilara kanani, landstingimi tassami ataatsimiittarfiit takanani. Taava maluginiartarneq taama assiliisuallarama atualliummi. Iseqattaariginnaavittarami maluginiartarluni kalaallisut imminut imaattorujuk. Qanoq ittarpisi? Qerleraattoqartarpa? Immaqa uanga tamakku angumerinngilakka qujanartumik. Aa. Taamaattoqarsimavoq ila. Taamaattoqartarsimavoq aamma kamaattarsimapput malersuuttarsimapput oqaluttuarsiarisarpagut amerlasuut kisianni inuit pillingajappassuupput aamma. Suu. Taamaattumik ilua maani Ilulissani tikilluni, Ilulissarmiutut qanorsuaq oqalussinnaalluni ilaarneqarnani. Aamma ilaqaratta tassa politikeratikka nuannarikujuttaramik Ilulissarmiorpalunnerit ilaallattaarlugit maani nalunngilara kikkuunerlutik. Suu. Kisianni ajunngilaq. Isumakkeerfigineqarpusi. Suu. Aamma imaattoq. Saarap oqalugiarfigigamik taanna tuluttut oqaaseq. Aamma she's gonna halibut. She's gonna kick ass at halibut. Kick, qanoq tassa taanna isumali? Tassaana, tuleqqaat qanoq eqqarsarpit? Aalajangeramali maanga nuunniarlunga taava Halibut Greenlandimi sulilertussaallunga. Taava Saarap illarsaarinniutigalugu oqaatigisaramiuk, she's gonna kick ass at halibut. Taava paasinnginnakku illaqutaaginnartarlungalu. Taava sunaaffa ila halibut. Taanna pingaa. Taava ulloq kingullerpiaq naggataarlunga. Oqalugiarnermini taanna ilannguteqqikkamiuk taava kiisami uanga paasilerakku suna pineraa. Aatsaat illaqutaasinnaalerlunga tassani. Arriilaartarama tassuuna. Eqqaarisarpara aamma tassani imaattoq. Uanga ikinngutimi arlaat Kaali Olsen Kalammik erinarsortartoq. Taava taamanikkut oqaatigeqattaartartigu. Sinillerani issi peerlugu. Taava USA-meeqatigalugu taamanikkut atuarfitsialami suliaqarluta. Aperilerpara, Hansiukku, taannaana qanoq isumaqartiinnarissi? Taava nassuiaa ukiut pingasut sisamat ingerlaneranni aatsaat paasivaa. Qanoq isumaqartoq. Naluara ilissi paasinerisi. Ilissi paasiviuk? Aap. Taanna ingerlaannaq ikkuppallappoq. Kisianni ila ikkunniasaartarami. Yes. Aamma makitsilaarusuppunga maani isersimasunnguit aamma pinnattaqalaarniassammata. Taava naluara kisiat qanoq imaattussanerlugu. Immaqa imaattumik arlaat tunisinnaavara. Kia perusuppaa? Pinga, aappaluttumik, aap illit. Aappaluttullu uku marluk. Inuusunneq. Aap, aap. Tunniukkiartupallassoq ila. Aana. Ingerlatilaarsiuk. Qanoq ateqarpit? Lucia. Pilluarit. Siullerpaalluni nappaasaq maluginiarakku. Taamaammat eqqarsartaasiat sukkanerujussuusimassuugut. Tassa arnaagami. Aa. Arnaq inuusuttoq. Inuusuttunngornersoq. Yes. Taava massakkut unillatsialaarluta nipilersortugut pissapput. Takkuleraangakkit eqqarsaatigisarpara. Takoqqaaratta pissuserisat. Qungujullutik inussiarnisarnerit. Puiunattutut isigisarpara. Najuleraangatta immitsinnut talarnata. Ilassiorluta pileraangatta. Nuannisarluta sammingaaleraangatta. Misigisarpunga inooqataallunga. Ikinngutaaneri qutsatigileqaara. Inooqataavutit naleqarpisoq. Qimaleraangatta immitsinnut neriluta. Misigitillunga inooqataasunga. Takkuleraangakkit eqqarsaatigisarpara. Takoqqaaratta pissuserisat. Qungujullutik inussiarnisarnerit. Puiunattutut isigisarpara. Najuleraangatta immitsinnut talarnata. Nuannisarluta pileraangatta. Nuannisarluta sammingaaleraangatta. Misigisarpunga inooqataallunga. Ikinngutaaneri qutsatigileqaara. Inooqataavutit naleqarpisoq. Qimaleraangatta immitsinnut neriluta. Misigitillunga. Yes, Juliane. Pinnguassaavut. Tassa aajuku sukkulaatit taakkua qimaaqutigipput. Uku qaleriaassavagut. Ataatsimoortillugit aamma qanoq oqartarpat. Qaleriissaallugit. Qaleriissaallugit portuneqqisaatissavagut uku atorlugit. Taava uppittooraangatta soorunami aallaqqaataani. Yes. Kisianni minutsip ataatsip affaatalu ingerlanerani qullarnerpaatitsisoq ajugaassaaq. Aappassaanik ukua nissimaannguit iserit. Taakkua oqimmiussuutissagut Inagit. Qanerput ulikkaarniarsaralugu. Taava oqimmersilluta oqartassaagut Ilulissat. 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 Ila. Ilulissat. Aap. Taava. Paasinarpa? Uteqqissavara. Ajorsartoq upaartussaavoq. Ila. Yes. Piareerluinnarpugut. Aap. Aallartinnassagut. Yes. En, to, tre, now. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. Illit taamungaannaleraluarputit ila Marsernak. The lights are turned way down low. Kisianni aamma soorlu ilikkarlugu ila ilikkarneqarsinnaapput. When we finally kiss goodnight, Taanna uppittoqarpaluk. How I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Tut, tut, tut. Naa. Naa, una napaniarpasinngilaq. Tassalu kusanaatsumik ila imaaligaanni sassuseraluttuinnartarlutik. 15 sekundiinnannguaq. Angusinnaajunnaareerpaanngilaat taama. Taama uippakajaartigisoq angummassinnaarpasinngilaq. Unnuaam taama. Tassamersuaq. Tassami. Woo. Yeah. Suat. Qujanaq. Taava ukua. Qanormaa oqussasugut? Ilulissat. Ilulissat. So. Qanoruna erinaatsittoq? Ilulissat. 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 Imaluunniit Ilulissat. Imaaginnarluni. Sooruna Ilulissarmiutoorniaraangavit qataallerujuttartutit? Qataattarami Ilulissarmi. Taamaattunik oqaluttartut ila. Naamik. Angutitaa tamangajammi. Naamik. Jaa, jaa. Ilulissat. Qaqutigoorujussuartarpugut. Taraajarpallaaruit. Imiili, Ilulissat. Imiili. Imiili. Nå, paasiva ila Ilulissat. Suu, Ilulissat. Torrak. Aallartissagut. Yes. En, to, tre. Ilulissat. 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 Ajuavutit. Aja. Qassiuppa, immaqa verdensrekordiliivunga. Ilumut. Silarsuarmi rekordiliivunga. Kisianni aamma. Ila. Eqqarsallaqqingaamanis tassa. Kisianni taanna ila unamminerput nalinginngitsorujussuuvoq. Soorlu. Illit qanikkaajuna. Apeqqutaanngilaq. Apeqqutaavoq. Soorlu arnaq angullu aamma assersuutigaanni ila. Saallaa suli. Yes. Ja, qujanarsuaq Juliane. Taava naligiippugut ila tamatta et et. Qanoq ilissavarput? Taava ajorsartoq uperassaaq. Ajorsartoq uperassaaq. Ajorsassagumiikka ilaassuinga immaqa. Qanormaa ittarpat, taanna uanga paasinngisaannariga taamaaliunngisaannarnikuuvunga. Tassami imaassinnaavutit naalakkersaata imaluunniit naalakkersaaterujussuarta. Imatut. Sorleq? Sorlermaa kaataava? Una. Ila. Aap. Taava una. Qiuutit. Qiuutit. Pappilia. Pappilia. Taava manngerneq ajugaassaaq. Aat. En, to, tre, nu! Ajugaavit. Yes. Uperassaanga, sunamaa atussava? Nissimaannguaq iseq. Ikiorniannga aamma. Saninnut pillutit. Nissimaannguaq iserit punnguit nammallugu. Orpiup ataanut ingigit meeqqat kaavissavaatsit. Qujanaq pulaaravit. Qujanaq. Nuanneqaaq aamma ilissi maani isersimasusi kiisalu fjernsynikkut isiginnaartusi aammalu internettikkut isiginnaartusi tamassi ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye bye. Piggappaat aallakaatinneqarpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoraluit: Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Hotel Arctic.